Ажәытә бырзенцәа амузыка апланетақәа реикәшара иашьашәалоуп, ауаатәыҩса рыԥсҭазаара иадҳәалоуп ҳәа ирыԥхьаӡон. Ауаҩы амузыка абзиа илааӡара ҷыдала иацклаԥшуан, избанзар ахәыҷы амузыка дадҳәалазар дшыхәыҷу, нас ианизҳалак ацәгьаура ҟаиҵаӡом, иԥсадгьыл лымкаала, ԥсыцқьала, бзиа ибалоит ҳәа иԥхьаӡаны. Абырзенцәа аԥсуаа ҳҭоурых аҿы даараӡа ирацәоуп, иҟалап, ҳмилаҭ шәақәа анырра рырҭазаргьы. Бзиала шәаабеит аԥсуа культура ашҭахь. Аԥсадгьыл ахьчареи, хьыӡрагареи улазааӡоз аԥсуа фырхацәа рашәақәа ҳрылацәажәоит иахьа аԥсуа культура ашҭаҿы. Иахьа ҳдырраҭара асасцәа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Омар Сангулиа, акомпозиторцәа рхеилак аиҳабы, насгьы Ерцахә ансамбль анапхгаҩы Нодар Кәарҷиа, аҵарауаҩ, ахаҵара ашәақәа бзианы иҭызҵаахьоу Валентин Коӷониа. Бзиала шәаабеит. Абри ацәажәара ҳалагаанӡа сшәыҳәоит ашәак аацәырыжәгарц. Браво! Ҭабуп идуӡӡаны, ҳтелехәаԥшцәа игәашәҭазар акәхап, ҳҭыԥқәа ҳаԥсахит итәаз, избанзар ҳирԥшӡарц азыҳәаны Нодар Кәарҷиа иахьа дицны дааит Очамчыра араион ансамбль Ерцахә аҿы ашәа зҳәо Иларион Герхелиа. Иларион Герхелиа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, агәыԥ Аԥсны аҿы деибашьуан. Ишәгәалашәома абарҭ ашәақәа аншәаҳаз? Исгәалашәоит, даара сқәыԥшын. Ҩба класс рҿы стәазар ҟалон, ма хԥаҟа, апионерра ҳәа иаан, апионерра уаналарҵәо, абас агалстук ҟаԥшь сыхәда илахарҵан, ахԥатәи акласс. Ахԥатәи акласс акәзар ҟалап. Ицқьаны исгәалашәоит, ҩны ирҳәон сан, ԥсаҭа бзиахааит, ибзианы ачамгәыр лырҳәон, агитара лырҳәон, убра аҩноуп иахьсаҳаз раԥхьа. Убри Соломон изкыз ашәа. Шәҭаацәараҿы ашәа рҳәозма аԥсуа жәлар рашәақәа? Ҳҭаацәараҿы ирҳәон, сан илҳәон, саб иҳәон, амала иаҳа дкәашаҩын ашәаҳәара аасҭа, иаҳа дҟазан. Нас саргьы хәыҷык саныҩадес, хәба-ф-класск рҿы сантәаз, ибзианы ашәа уҳәоит, иҳәан, напхгаҩык дҳаман, ахор анапхгаҩы Лагәы Иура, уара ашкол ахор салеиҵеит, уброуп маҷк ашәаҳәашьа ахьысҵаз. Ашкол аҿы иҟан ахор. Ашкол аҿы. Ақыҭа школқәа рҿгьы, шамахамзар, зехьынџьара иҟан усҟан ахорқәа. Иҟан, иҟан. Нас аԥсуа жәлар рашәақәа ҳҳәон, ҳдырҳәон, аха нас уа асистемак аан, уажәы урысшәала сҳәап иара ишаҵәҟьаз. Ленин, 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 ҳаԥсҭазаара, абас шәақәак, абас. Ленин ҳәоума ишәҳәо? Ленин ҳдырҵон, нас ус иҟан. Уи идеологиа убыс иҟан. Усҟан аԥсуа шәа азнеишьа зынӡа ихазын, ҳазнеишьа, ҳахәаԥшра даҽа ганкахьала акәын ишаҳбоз, абри исгәалашәоит, абри ашәа еиԥш, ашәа мацара еиԥш акәӡам ишҳадаҳкылоз. Абри џьара Аԥсны аҭоурых еиԥш, абри Аԥсны ашьаҭа, абри адацк еиԥш акәын ҳшахәаԥшуаз. Ашәа ҳзыҳәан аԥсуа шәа уаҩ аӡә дахыччаргьы ҳауӡомызт, атәым милаҭқәа, нас 10-тәи ашкол акәын сызҭаз, аԥсуа 10-тәи, Ашьхаруаа рышкол. Ашьхаруаа рышкол абра акәын сахьҭаз. Еиуеиԥшым аклассқәа ыҟан, нас А, Б, В, Г, аурыс классқәа, ақырҭцәагьы аҵара рҵон, аерманцәа аҵара рҵон, аурысқәа ҭан, аевреицәа, агрекцәа, зегьы иаауҭаху. Аԥсуа шәа аӡә даахыччар, аҟәақәа ҳиеисуан, ҳиақәԥон, сгәалашәоит, аԥсуа шәа ҳзыҳәаны, абри ҳҭаацәа далакьысызшәа абас иаҳԥхьаӡон. Абри Соломон ахаҵа ансаҳауаз сара актәи акласс стәан. Актәи исгәалашәоит. Абри Валентина Данил-иԥҳа Чкадуа рҵаҩыс дҳаман, ашәаҳәара ҳалҭон. Абни исгәалашәоит, абни ашәа. Нас абри абжьы змаз, зегьы, аталант злаз абас ҳаизырго, актәи акласс стәан, асоло анысҳәоз абри исгәалашәоит. Нас ҳара ҳҭаацәа рҿгьы ус акәын, санду амузыка дазҟазан, сабду ашәа иҳәон, саб агитара иарҳәон, сангьы агитара лырҳәон, ашәа лҳәон, саҳәшьа, абас ҳазегьы ҳанеидтәалалакгьы ҭаацәашәала, абраҟа нас авокзал анеисуп ҳа, са сахьынхо, агәылацәа ҵаауан, ачара шәымоума ҳәа. Абранӡа ҳнеиуан, ааи. Нас ус баша уахынла ҳанааидтәала ашәа еицҳәара, абас бзиа иаҳбон зегьы. Валентин Асҭамыр-иԥа наукала иҭиҵаахьеит аԥсуа шәақәа. Абри иабантәи аауеи иара, аҭаацәара рҟынтәи аума ихабаҩхатәра ахьаауа, мамзаргьы уи ауаҩы илауааӡар улшо абри амузыка, ашәаҳәара? Анцәа имҭаны абаҩхатәра умазароуп ашәа уҳәарц азыҳәан. Хымԥада, иаҭахуп аха аус адулара, ахџьабаа арбара, урҭ абаҩхатәреи ахџьабаа арбара анеицылалак, уа иҟалоит алҵшәа бзиа. Иҟоуп еиуеиԥшым ҟазшьала азыӡырҩцәа. Уажә сара сеиԥш иҟоу азыӡырҩы ашәа анлаҳалак, ма напеинҟьара далагоит, ма акәашара лҭаххоит, сшԥасҳәо, лнапы лырҵысуеит, лшьапы лырҵысуеит, ашәа ацылҳәоит абжьы лымамзаргьы. Иҟоуп ҭынч рҽагәылахалан иазыӡырҩуа. Уажәы шәара сшәыхәаԥшуан ашәа анырҳәоз, усҟан шәара ҭынч абас иҭышәҵаауазшәа ҭынч шәырзыӡырҩуан, шәемоциақәагьы сзеилымкааӡеит. Иарбан емоциақәа ишәымаз? Амала иҵабыргыҵәҟьаны дара агәышьҭыхратә нота рыҵоуп, аха хьаа баала иҭәуп дара. Еиҿҳарԥшуазар, аԥсуа жәлар рашәақәа Салуман ахаҵа ҳәа аӡәы ихьӡ ахуп, Данаҟаи Ашәба ҳәа даҽакы, Озбақь ахаҵа ҳәа, зегь хьыӡҳәала иҳәоуп. Уажәы ҳаамҭазтәи гәашәҭахьазар, нас аиааира ахьӡзар ауеит ашәа, мамзаргьы аԥҳәызба рымаҭәа зшәу ахьӡ, абас ицәырганы, ахьӡи ажәлеи еицҵаны ашәа изыркуа уажә ҳаамҭаз исыздырӡом. Убыс изыҟааз уи аамҭаз? Инна-ԥҳа Кьагәа иоума, Ԥшькьаҿ-иԥа Манча иоума? Аибашьра агәаҟра ауаа дуқәа цәырнагон. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа, ажәлар рыԥхьагылаҩцәа, хымԥада, аԥсуа жәлар рфырхаҵаратә ашәақәа, жәытә ашәақәа изызку ажәлар рҭоурых аҿы аҵак ҷыда аанызкылоз, рыхьӡи рыхьымӡӷи аҿы ажәлар ирхаҵгылаз аибашьцәа роуп. Уажә иаҳҳәап, Данаҟаи Ашәба иоума, Аиба Хәаҭхәаҭ иоума, урҭ зегьы-зегьы анхаҩыжәлар иргәашьамхыз, анхаҩыжәлар ираԥхьагылаз, хаҵгылара рзызуз роуп. Убри азоуп ашәа изаԥсахаз, ажәлар рашәа. Аха уажәы ус аӡә далкааны, хьыӡҳәала ихьӡ ахьӡҵаны изырымҳәои ашәа? Уажә ҳаамҭа ималиааӡо афырхацәа. Уажәгьы иҟоуп, иаҳҳәап, Ԥақәашьаа иаԥырҵеит аибашьраан ашәа Арӡынтәи изку. Ԥхьаҟа, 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 ԥхьаҟа иҳаԥхьоит Арӡынба ибжьы ҳәа, уигьы машәырны иҟаӡам. Ари ашәа уаназыӡырҩ, уанаҳауа, иара ҳаԥхьагылаҩ Арӡынба дуӡӡа ихаҿсахьа, изичаԥаз аиааира ухы-угәаҿы иааиуеит, агәацԥыҳәа рунаҭоит. Шәара ианҭышәҵаауаз, ишәзеиҭазҳәодаз абарҭ ашәақәа рҭоурых, шәзыҿцәажәодаз? Хымԥада, сара аԥсуа жәлар рфырхаҵаратә ашәақәа рыҭҵаараан зегь раԥхьаӡа ҳбыргцәа, ҳԥааимбарцәа, срыҿцәажәаны, дара рыци-рышәи иҵыргаз жәлар рашәа амагнитофон ақьаад ианҵаны, нас ауп аҭҵаарахьы саниасыз. Ҳәара аҭахума, ашәа анырҳәалак ашьҭахь, иара ашәа зызку афырхаҵа иҭоурых, иҟаиҵаз афырхаҵара атәы инарҭбааны еиҭарҳәон. Уажә сара афольклор аизгаратә практикаҿы сзықәшәақәахьаз, ахацлымҳәа рҵысраҿы, ашәаҳәараҿы ажәабжьҳәаҩцәа дуқәа аӡәы иаӡәымкәа сриниахьан, иаҳҳәап, убас дыҟан Гәдоуҭа араион Ҳалиҭ Ҟалӷьы. Убри иҳәамҭаны исаҳаит сара, иџьоушьартә иҟоуп иара Гыџь Абахәба иашәа. Ари ашәа афырхаҵа арахь абжьутәуп иара, аха шәара шәазхәыц, ашәа знык иир, нас аԥша иаҩызоуп, зехьынџьара лада-ҩада егьышьҭырԥаауеит. Абри Салуман Абӷажәба, уи иҭоурых иҭышәҵаауазма, ижәдыруама? Аиеи, Салуман Абӷажәба ибзианы иаадыруа ҭоурыхтә хаҿсахьоуп. Иахьа ҳакадемик Олег Бӷажәба иабду иакәын. Аҭоурыхтә хыҵхырҭақәа изларҳәо ала, иагьшҵабыргыҵәҟьоу, иара Асовет мчра ҟалаанӡа аҭауад ишакәым изныҟәоз, иашьа дызшьыз дахьирхәит, ишьеиуит, убри ажәлар ашәа ахырҳәааит, 22 шықәса ихыҵуан ҳәа саԥхьеит сара џьара Салуман убри аҩыза агәаӷьра анааирԥшуаз, 22 шықәса. Тҟәарчали Гәыԥи рыбжьароуп иара ахьыҟалаз. Кьахьба Ҳаџьараҭ изку ашәақәа ракәзаргьы, Кьахьба Ҳаџьараҭгьы ибзианы аҭоурых иадыруа. Уи иаҳа иааигәоуп арахь. Бӷажәба Салуман итәы уигьы иааигәоуп, аиеи. Абри уараида, уасараида, рашьа абантәаауеи? Уарад, уараида адыга шәоуп, адыга ажәоуп. Адыга ажәоуп. Иаанаго ашәоуп. Ашәа, аԥсуа жәлар рашәақәа рҿы ҳашьцәа адыгаа ирыџгоу ажәақәа маҷӡам. Иаҳҳәап, аҭацаагара ашәаҿы иҟоуп мафа, мақәа ҳәа ажәақәа ыҟоуп, урҭгьы ахьынтәаагоу ҳашьцәа рҟынтәи ауп. Си уи са стәы ҳәоуп. Си уарад, сара сашәа. Уажәы адыга бызшәала, урысшәала, аԥсышәала иҭоугазар. Ерцахә ансамбль аҿы ишԥаҟоу иара шәҭагылазаашьа? Шәрепертуар иалоума абарҭ ашәақәа зегьы, изҳәо ауаагьы шәымоума? Жәлар рашәақәа ишԥаҳамам? Заҟа шәа шәымои арепертуар аҿы? Арепертуар аҿы 20-ҟа, 25-ҟа раҟара усгьы иоуп, 40 аҟарагьы ыҟазар ҟалап, аха уи зегьы-зегьы аԥсуа жәлар рашәақәа ракәым, авторцәа ирытәугьы ыҟоуп. Ҳкомпозиторцәа дуқәа иртәугьы ыҟоуп, сыстәқәагьы ыҟоуп, аха ажәлар рашәагьы еиҳа иҟазаргьы ҟалап. Ирацәаҩума ашәа зҳәоз, заҟаҩ шәымада? Ҳанеилашәшәа ҳалагеит, уи зысҳәо, нас абыргцәагьы хәыҷык иааԥсо иалагеит, зыԥсҭазаара, адунеи зыԥсаххьоугьы ыҟоуп, 14-ҩык, 15-ҩык раҟара. Уи иазхома ахор аиҿкаараҿы? Иазхаӡом, ҳәарада, нас иҵегьы иҟазар ҳҭахуп. Уа дшәымоуп арԥыс бзиа Гәдиса Кәычбериа. Ааи, дыҷкәына бзиоуп. Да, да. Даара дыҷкәына бзиоуп. Аҩбатәи ашәа ишәҳәарц сызшәыҳәо, «Кас дызмыхәаз Озбақь ахаҵа». Сара иахьынӡаздыруа, Валентин Асҭамыр-иԥа, Манаа роуп дара. Афольклор аҿаԥыцтә ажәарҿиара аҭоурых хымԥада ианыԥшуеит, аха аҭоурых шаныԥшуа, иара афактологиак аҳасабала акәӡам, хыхь-хыхьла. Ари, нас, иара ара зыӡбахә ҳаҳауа афырхаҵа, абри Аԥсны аҭоурых аҿы иуадаҩыз, амҳаџьыр аамҭа иалиааз темоуп иара афырхацәагьы убарҭ роуп. Убри аҟнытә аимак-аиҿак, азеилибамкаара иахҟьаноуп иара амҳаџьыр агьзаҟалаз. Убри иахҟьаԥҟьоуп сара сгәанала абри ашәа изызку афырхаҵа иҭоурыхгьы. Кас дызмыхәаз Уазбақь ахаҵа. Иҭабуп идуӡӡаны, ухәыбжьы еиланаргылоит, абри сылаӷырӡқәагьы аанагеит, абри цқьа иаҳзымдыруа, аха цәаҩала иаҳныруа хҭысқәак ыҟами аԥсуа ҭоурых аҿы ҳазнысыз, аҵыхәтәанынӡагьы ҭҵаамзаргьы, ҳшьа-ҳда иадыруеит, ҳажәлар ргәалашәараҿы иҟоу акы уныруеит уаԥсыуазар. Кац захьӡыз ауаҩы, иара маҷк акәым, даара илышәа бааԥсын, дчынуаҩын. Иаб иашьа иԥа иоуп убри дизыҟан иара, Озбақь захьӡыз. Уи имуит, абри ус ҟоумҵан, дад ҳәа абас иеиҳәон есымша. Шәара шәақәшаҳаҭума? Егьи иуӡомызт, Озбақь иуӡомызт. Ара игәҩарам. Озбақь иуӡомызт. Иҭоурыхтә Иоуп, Озбақь. хаҿу Кац иоуп. Кацман ҳәа иҟаз аурыс аинрал. Зны ориентациа имаз хазын, нас хазын. Абра аҭырқәцәеи аурысцәеи анырра ҟарҵон. Аибашьра анцоз, Кавказтәи аибашьра анцозтәи афырхацәа дреиуоуп иара. Иара Кацма ихаҭа абри 1866 шықәса рзыҳәан Кониар Лыхны ақәгылара анаҟаз, иаргьы убра даҟан. Изысҳәо, абра егьырҭ, Озбақь ҳәа зыӡбахә иара икьарзаз иоуп иара. Аха еиҭасҳәахуеит, аҳәатәи ақәымшәара, азеилымкаара ахҟьаԥҟьоуп иара. Дара ишԥеиқәхеи абри аԥсуа жәлар рашәақәа усҟан, ажәытәтәи ашәақәа, анотақәа ыҟамызт, ақьаад иузанҵомызт? Уи ианаамҭаз ажәлар, аԥсуа жәлар рашәақәа ранҵара алыршазҭгьы, ианаамҭаз, иахьа иҳамоу ракәымкәа, иҵегьы ибеианы ҳнапы иакызаарын. Аха дара злеиқәхаз ҳәара аҭахума, абиԥарала, ҳәанҳәахла, ҭаацәарацыԥхьаӡа, шамахамзар, аԥсуаа рҿы аԥхьарца аҟан, ачамгәыр аҟан ашәаҳәара еснагь уажәы иара аԥсуаа анеибашьуазгьы аԥхьарцарҳәаҩы дрыцын, ашәаҳәаҩ. Афырхацәа чамгәыр ианиҵон, аԥхьарца ианиҵон, иаҳҳәап, ишакәым аӡәы ихы ааирԥшызаргьы, ургьы дахьӡыртәны ашәа даниҵон. Изысҳәо, ҳәанҳәахлоуп ишеиқәхаз, шәҟәыла быхьшәыла анҵара аԥсуа жәлар рфырхаҵаратә ашәақәа, егьырҭ ашәақәа реиԥш ианырқәашьхаз, 20-тәи ашәышықәса алагамҭазоуп, ишыжәдыруа еиԥш. Абри аԥсуа жәлар рашәақәа даҽа стильк ахь риагара, ҳаамҭа иақәыршәо аҟаҵара, ус еиԥш иахьыҟақәоу ыҟами егьырҭ ажәларқәа рҿы, ушԥазыҟоу? Зегьы ирҳәоз сазыӡырҩит, егьи, аха абас ауп. Иара ахаҭа ашәа, нас ус рҳәоит, аԥхьа иҟан ажәа, нас иҟалеит ашәа ҳәа. Иара убас ауп, ажәа, ашәа хшыҩҵак аазырԥшуа ашәоуп, ажәоуп, ашәа аазырԥшуа. Аха иара абри ажәаԥҟақәа, аҵуфарақәа, абарҭ ауаа хәмаруаны иччаны идыршон рҳәеит, абас итәаны, астолка аҿы интәалакгьы идыршон. Идыршон, асамарҟәыл рҳәон, абри ашәақәа, абригьы џьара абри реликвиа ҳасабла абри изланхаз убри ауп. Ажәлар рҿаԥыц ҳәамҭа иаҩызахеит. Насгьы иара амузыкагьы, ашәагьы, ажәагьы, ауаҩԥсы, ажәлар рҟазшьа аазырԥшуа, ажәлар рынхарҭа ихынхоз, иахалҵаз аазырԥшуа иароуп. Абызшәагьы убри ауп иҟазҵо рҳәеит. Нас абри абызшәақәа зегь зеиԥшыми, избанзар, ари дасу инхарҭа аҟны аԥсабара абжьы шгоз, иаҳауаз ала акәын ибызшәагьы шиз ҳәа абас ирҳәоит. Ҳашәақәагьы убас ауп, ҳашәақәагьы нарҭбаан иҟаҵоуп иара, ирҵаулан иҟаҵоуп, аполифоника ӷәӷәаӡаны иалоуп аԥсуа ашәақәа рҿы, ахор аҟны иуҳәозаргьы, иалоуп акадансқәа иара иахәҭоу, нас абри амузыкалтә терминқәа рыла уажәы салагар зегьы, аха усҟак сҭахым аҳәара, аха абри иара Арепгьы алоуп. Еиҵых, ааи. Арепгьы алоуп. Арепгьы алоуп, арокгьы алоуп, зегьы алоуп. Арепгьы алоуп, зегьы алоуп, уа, иуҳәозар, Ани ареп ҳәа абри уажәы иаҳԥхьаӡоит. Ҳара аԥсуаа ҳдинхаҵара шынеиҵыху еиԥш, ҳашәақәагьы убас еиҵыхуп. Избанзар, ҳара, сара аҵарауаа, нас Урыстәылантәи, Ҟарачы-Черкесстәигьы аҩызцәа рацәаны исымоуп, асахьаҭыхыҩцәагьы, абызшәақәа ҭызҵаауа. Убас иҳәеит, уара шәарҭ, иҳәеит, абас шәмаҷны, иҳәеит, заҟа ҵас шәылоу, иҳәеит, шәа шәхаҭагьы шәыздыруам, да, абри иааҟоу, иҳәеит, аныҳәаҿақәа, абуддизм иадҳәалоугьы ҟашәҵоит, иҳәеит, абри, убригьы амсылман иадҳәалоугьы ҟаҳҵоит, ақьырсиан иадҳәалоугьы ҟаҳҵоит, значит, анцәа хаҵара хазы иҳамоуп аԥсуа ҳтәы, нас абри язычество ҳаззырҳәо, уи хазы, зегьы уа иҳамам ҳәа акгьы ыҟаӡам. Уажә уалагар, ҳашәақәагьы убасоуп ишыҟоу. Даҽаџьара аиагара ҳҳәап, даҽа стильк, даҽа жанрак аҟаҵара аестрадахь даара иманшәалоуп. Избанзар, аполифоника злоу амелодиа, иара ашәа, аполифоника злоу, иара убри ала иубоит Кавказ иалҵыз ҳашмилаҭу. Ҳара, Владислав Григорьевич иҳәауан еиԥш, ҳара ҳҟьаланы Кавказ ҳақәнамгылаӡеит ҳәа. Ирацәоуп амилаҭқәа, уажә сара ара аполитика азы ҳәа акәӡам, ҳзеизаз акультура азоуп, ирацәоуп амилаҭқәа Кавказ иқәнагылаз. Иашәаҳәара, имелодиала дудыруеит иаразнак. Амни амрагылара иалҵыз ирацәоуп амилаҭқәа ҳаланхо. Урҭ рмелодиала иаразнак иудыруеит, иара ҳәа абри аҭырқәа еизааигәаны, абас германцәа роума, восточный ҳаззырҳәо. Ҳара ҳашәа абас иҟьаҟьаӡа абри ҳашьхақәа реиԥшуп абжьы шго. Абри ала иуҳәаратәы иҟоуп, ара иаҭахӡам ара аекспертиза аҟаҵара, амузыкала иаразнак ауаҩы дудыруеит дахалҵыз. Афырхаҵара ашәа рацәаны иалиааит Аџьынџьтәылатәи аибашьра ду. Аибашьраҿоуп иаҳа иахьиуа, шеилыскаауа, аҭынчра аныҟоу аамҭазы аасҭагьы. Убри Асовет Еидгыла иалиааз ашәақәа убырҭгьы нас ҳара иаҳхатәны иҳаԥхьаӡоит, иҳадаҳкылеит аиааира амш, День Победы аума, Смуглянка аума, егьырҭ, егьырҭ, ҳабацәа, ҳабдуцәа еибашьуан, 55 нызқьҩык Аԥснынтәи аибашьра ду иалахәын. Нас ҳара иаҳтәуп ҳәа ҳҳәар ҳалшоит урҭ ашәақәагьы. Џьынџьтәылатә еибашьра ду ҳәа изышьҭоу зегьы, уи еиԥш еибашьра, сгәы иаанагоит, адгьыл аҿы иҟамлаӡацт. Даара еиҵыхыз еибашьран иара. Изхысҳәаауа нас, абри зегьы ашәақәа иалҵызгьы, хәышықәса еибашьуан, ижәдыруеит. Хәышықәса. Уигьы афашистцәа ргәы иҭаз иааны, зегьы ықәырхып ҳәа акәын ргәы ишҭаз, амилаҭқәа зегьы аарыцқьаны, ҿыц аҟарҵоит ҳәа ргәы иҭан. Абри хәышықәса шәара шәазхәыц, аибашьра шаҟа ицәгьазгьы, шаҟа аҵак амаз, убасгьы аҵак рымоуп дара убарҭ ашәақәагьы. Убарҭ ашәақәагьы иҟаӡақәа абри «Вьётся в тесной печурке огонь», там, «Любимый город», ашәақәа рацәоуп даараӡа, «День Победы», абарҭ зегьы. Вот, урылагар, даараӡа, даараӡа. Иара аибашьра анцоз атәы, «В землянке три шага до смерти» ҳәа. Да, а до смерти 4 часа там. Да, да, мне, да, в общем. Иара абри аиааира, День Победы, ашәа аҭоурых убас иҟоуп, ну, ажәақәа зҩыз Владимир Харитонов иоуп, иара ихаҭагьы далахәын уи аибашьра, нас «Праздник со слезами на глазах» ҳәа иара инырыз ацәаныррақәа ртәоуп еиҭеиҳәо, композиторс даман, 30 шықәса зхыҵуаз дамоуп Тухманов. Усҟаны акомпозиторцәа рхеилак ирыларҳәеит аконкурс, иаажәга шәусумҭақәа ҳәа. Абри Тухманов инеигеит абри ашәа. Тухманов, ааи. Инеигеит, аха акомпозиторцәа рхеилак ирыдрымкылаӡеит, иргәамԥхаӡеит. Усҟан уа иалаз, нас, аиҳабыратәи абиԥара акәын, атанго ритм амоуп рҳәан, ираҭәарымшьаӡеит. Аамҭак азыҳәангьы ус ишьҭан убри ашәа. Лев Лещенко амилициаа рымш аҽны иӡбеит, абри ашәа аниаҳа игәаԥхан, иҳәарц иӡбеит, уи усҟантәи асовет аамҭазы акомпозиторцәа иргәамԥхаз ашәа арадиоаҿгьы дурбар ауамызт, уаҳар ауамызт, ателехәаԥшраҿгьы дурбар ауамызт. Аха иара игәаӷьны иҳәеит, икариера уа инҵәаргьы ауан, аха иҳәеит иара. Ианиҳәа, зегь адруҳәа игыланы, иагьҵәыуеит, рнапқәа еинырҟьеит, ашәа рыдыркылеит. Ԥыҭрак ашьҭахьы абарҭ акомпозиторцәа ус рҳәозаарын, абри ашәа аԥсы ҭаҳҵеит, ҳацхрааит ҳәа рхадырҳәалеит. Убысҟан убри аконкурс аныҟаз, иаиааиз, аиааира згаз ашәақәа аӡәгьы издырӡом, наҟ ишьҭарҵаз, ибзиаӡам ҳәа ззырҳәаз ашәа, абар, иасимволны иҟалеит аиааира. Изхысҳәаауа, ҳара иҳамоуп ԥсышәала абри ашәа еиҭаганы, Мушьни Лашәриа еиҭаигеит, аиеи, ашәа иҳәеит иара Нугзар Какалиа. Ну, оригинал аасҭагьы бзиа избеит, исгәаԥхеит, ԥсышәала иаҳагьы иудукылоит, шәааи ҳазыӡырҩы. Аиааира амш, ушԥахараз уара, уаҿын аҵыхәтәантәи иԥырӷәушәа абылра. Иццышәаз амҩа ҳа ҳаныз ҳазхәыцуа ҳԥеиԥш, ишҳалшоз иааскьаҳгон ари амш, абри аиааира амш, уалфиула еибаркуп, ари аныҳәа зашлара иатәуп, ари агәырӷьа лаӷырӡ гәырӷьарала иҭәуп. Аиааира амш, аиааира амш, аиааира амш! Сара иахьынӡаздыруа, Давид Тухманов иашәа «День Победы» иаҳаҳаит 30 шықәса рышьҭахь аибашьра анеилга. Убас ишәымоума шәара ашәақәа макьана ицәырышәымгац? Иҟақәоуп ашәақәа, макьана исымҳәаӡацт ицәырзымгақәа, абри ҿыц изҩқәаз аибашьра ашьҭахь. Аха убри сахәаԥшын, иадыскылеит, саҿырԥшыгас иаазгеит уаанӡа изҩқәази уажәтәи. Еиԥшӡам зынӡа. Избанзар, абри хшыҩла асахьа анҭухуа, абри гәаныла иугәалашәарала инҭухуеи, уахәаԥшны инҭухуеи еиԥшӡам. Убри изы, зԥасҳәари, аталант зманы ииуа, сара зыӡбахә здыруа, нас ирацәаны саԥхьахьеит ашәҟәқәа, алитературагьы издыруеит, ари Џьек Лондон, ҳҳәап, Жиуль Верн, убра иҭыԥ аҿы икресла аан дыштәаз, абри Сибирь, Алиаска зегь дақәшәазшәа убасҟак иара ихшыҩ аус ауан, абри иара зегь баны даазшәа акәын ишиҩуаз. Аха ус иҟоу ауааԥсыра зныкоуп иниуа. Уи даара маҷуп. Аиаша шәасҳәап, абни зны-зынлагьы аҷкәынцәа иччаны инсарҳәогьы ыҟоуп. Абри амуза узаазгоз, сгәалашәоит, аҟәақҳа, абни абомбақәа каҳауа, аснариадқәа, аибашьра анцоз, аблиндаж ҳҭыҵны дареи ҳареи ҳаиҿахысуа. Нас ани асмена аҭаны уааины уанхәыҵатәалакгьы, абни иԥжәоз, абри амелодиа хылҵуазшәа снарбон. Нас дасу иара, акомпозитор иара итәала дахәаԥшуеит аԥсҭазаара. Нас ашәагьы сымоуп, сара адунеи ҽакала сахәаԥшуеит. Абни амелодиа иахылҵыз амелодиа, убри ала қьаадк, нас аинструмент сызҭон, нас қьаадк сџьаба иҭан, енагь ручкак, абри анота, гәаныла анота зиҩуан. Нас абни саргьы абни анота аҩны, абни аҳәара салагон, нас абни иаанхон сгәаҿы. Нас амузыка, Урҭ арбан ашәақәоу, Омар, убас Иаҳҳәап, абри амелодиа, ҳҳәап, егьараангьы исҳәахьеит ирацәаӡаны. Бела Барцыцԥҳа лҿы ҳаҟан сасра, асмена аҭаны ҳанааи, абри ашәа, аиааира иациуеит ужәлар, аминагьы лсырҳәахьеит, имаҷымкәа илҳәахьеит ибзианы. Ари ашәа ауаҩԥсы игәаҵанӡа инеиуеит. Сара ари ашәа алшара сыман аҳәара, аҵәыуара уанаркуеит абри ашәа. Абри шыҟалазгьы убасоуп, иара абни ажәақәа рацәаӡаны абас Бела Барцыц лҿы ҳаннеи, ҳзызнеигаз убри азоуп, нас ари аибашьра Гагра ҳгахьан, аиааираҵәҟьа ҳамгаӡацызт. Абри арахь ажәылара, Аҟәатәи ажәылара ҟамлаӡацызт. Шромагьы ҳамцаӡацызт ҳәа сгәы, абри Каманинӡа акәын ҳахьыҟаз. Аха абри ҳҟьашьшьӡагьы ҳанааи, нас ҳҽрыцқьаны агьина, уара, иҳәеит, ани иара аҷкәын сназгаз, Сымсымуп, Ҭемыр ихьӡуп. Ауниверситетгьы ҳаицҭан афилологиатә факультет аҿы иара. Са издыруеит, иҳәеит, абри ауаҩы амла данакуа еиԥш, абри ааигәа, иҳәеит, апоет, аписатель аӡәы ибжьы умаҳаӡацт, иҳәеит, акалашәақәа ыҟоуп, уаала, сара атерапиа усыҟасҵоит, иҳәан, Бела Барцыц лывгаларҭаҿ ҳнеит. Ҳау, ажәеинраалақәа ҳәара дналаган, сыԥсы ҭалт, сара апоезиа даара бзиа избоит, апоезиа, апроза, абри саагылеижьҭеи абри ауп ашәҟәқәа сыҩны, убри ауп сызцыԥхьоз, убри ала сызҳаит. Бела абас иаасыдԥшын, лара абысҭа ҳзылоит, агьи даҳԥылеит ԥсуаҵас, дида, уи зынӡа ани афатә збодаз, абни илҳәоз сеиланагон, абни избеит абас лқьаадқәа, ақьаадқәа хыз абри ажәеинраалақәа, ари аҩны исымоуп, лҳәеит, аибашьра иазкугьы ирацәоуп. Сыздыруам ишыҟалаз, абас самыхәаԥшӡакәа, абас ақьаадқәа абас ҟаҵо-ҟаҵо, абни иаалсхын, аиааира ҳәа абни ашәа абни иаалсх, абри згар ҟаломызт. Арахь аиааира абаҟоу, макьана шықәсык шәзыԥшу ԥхьаҟа. Сҭахозаргьы сыздыруам, нас, ҳахьыҟаз жәдыруан. Абри аалымсхын, абас инаган иаҳшәыз аформа, нас абни амаҭәа иара аибашьра иақәнагон. Убра аҩныҵҟа аџьабақәа ыҟоуп, иҭшәаӡомызт, убра иҭасҵеит. Нас арахь аоппозициахьгьы ҳанцоз, Абри стәаны, абри, уара, абри иааҭызган, акәаҷабқәа иаркны ирыман, агьина, аблиндаж аҿы ҳрымбо, одеиалақәа адыршәылон, агьина, алашара ҟауҵар ҟалозма? Ҳни инадкыланы, снахәаԥшын, аиааира, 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 аиааира шысҳәоз, аиааира, амелодиа ахала иаадәықәлеит. Нас ируаҵәҟьа ажәақәа сымҵәара, анотақәа аҩра салагеит, ажәа хахь. Лара лпочерк ала иҩыз, абри сцәыӡит иара аҵыхәтәантәи ажәылараҿы абни ақьаад сцәыӡит, лара лнапала илҩыз. Ами ҭоурыхҵас иаансыжьыр сҭахын. Абасҟак анахыҳәҳәа, Рамина, Омар, ишәҳәар иара цыԥҵәахак. Раминагьы исыцлҳәозар исҳәон. Ишәылыцлҳәоит, ааи. Аиааира иациуеит ужәлар, Аԥсны ахақәиҭразы иҭахар. Деиҭеиуеит афырхаҵа, агәырӷьа хысыбжьны игахьаз. Аиааира иациуеит ужәлар, Аԥсны ахақәиҭразы иҭахаз. Деиҭеиуеит афырхаҵа, агәырӷьа хысыбжьны игахьаз. Ишәҳәа ахәрашәазы ахәрашәа. Уи аҟнынӡа снеины схәы. Ахәырбӷьыцгьы шьҭа хәырбӷьыцда, рҳәашьак амаӡам сыблу. Иазыԥшулеиԥш аԥаира, сыԥсадгьыл аиааира иазыԥшу. Ахәырбӷьыцгьы шьҭа хәырбӷьыцда, рҳәашьак амаӡам сыблу. Иазыԥшулеиԥш аԥаира, сыԥсадгьыл аиааира иазыԥшу. Аиааира иациуеит ужәлар, Аԥсны ахақәиҭразы иҭахаз. Деиҭеиуеит афырхаҵа, агәырӷьа хысыбжьны игахьаз. Деиҭеиуеит афырхаҵа, агәырӷьа хысыбжьны игахьаз. Браво, Рамина, быбжьы даараӡа ихаауп. Лассы-лассы ашәа бҳарҳәалароуп. Ирацәаны илҳәахьеит абри ашәа лара, идаақәгылақәа рҿы. Абри са Убри азы сашәа ҭабуп даараӡа. Омар авторс дызмаз иашәақәа анаҳҳәа, шәаргьы, Нодар, авторс шәызмоу ашәа, ахәрашәа. Зегьы еицырҳәоит, жәлар рашәа аума уҳәо убыс ирылаҵәеит. Хәыҷык аҭоурых шәҳәар сҭахын, иахьиз ашәа, ишиз. Сара иахьӡ сҵеит «Сыԥсадгьыл ахәрақәа» ҳәа. Абас хыс иамоуп иара. Ишԥашәасҳәа, нас, сара есымша карандашь хәыҷыки, абас, блокнотки сџьыба иҭан. Абригьы иҭоуп ҳәа соуп иара. Сара уа сышгылаз исзымҩӡеит, аҩны саннеи акарандашь ианысҵеит, аҩны акәым, аштаб аҿы, ани саннеи, Ажәақәа. Акәапаҿы ажәақәа анысҵан, нас анотақәа здыруан азыҳәа, аграммата здыруан азыҳәа, абас хәыҷык инықәшәшәа изҩын, убра аибашьра шцоз иҟалеит убри ашәа. Убас. Нас иабашәҳәеи иара раԥхьаӡа? Толик ԥсаҭа бзиа иоуп ҳәа соуп, Шониа, Шониа. Ҳоператор. Абри иҭихын убра аштаб, Тҟәарчал аштаб аҿы, афлаг абас саҵатәан исҳәот. Уара, абри шәызҩыз иаҳаит, иахьиаҳаз сыздырӡом, иаҭихын, иауишьҭит абрахь, иауишьҭит Западный фронт ахь. Абри абыржәы ишиҳәо, ҳшыҟаз, ҳааит абра ԥсшьара, Гәдоуҭа сыҟан, ааи. Уара, уааи, уааи, аграк ааимеҭ ателевизор аҿы иаҳдырбоит, иҳәан, снеизар, Нодар, ҳаус хара ҳаибадыруан усҟан иареи сареи. Аиаша шәасҳәап, еицаҳауаз, иара убасҟак аԥсы алаҵаны, убас аибашьра мца убасҟак иҳәеит иара абри Нодар, сгәалашәар, аԥхьаӡа иануҳәаз. Исыцыз сгәалашәом, аҷкәынцәа, нас, са исыцқәаз, даара аҟазара злақәаз аҷкәынцәа абри аибашьраан акомандирс сахьааз, зегьы ашәаҳәара рылан. Убра ҳлагылан, ҳазегьы абас ҳалаӷырӡқәа леиуа иалагеит абри иашәа, абри ахәрашәа узысҳәоит ҳәа абри. Убасҟак аԥсы азаҵан абри еиҭахгьы исҳәоит. Абри ауаҩԥсы убра иаламгылаз, убра имнеиз, абни зымбаз, абри зегьы, абри ашьа, абри ашьауӷә зегь зымбаз, изыҩӡом абас гәык-ԥсыкала, аиаша шәасҳәап. Абри ахәрашәа ашәа даараӡа ҳгәы. Иара ус иаҭахызшәа, нас иаҭахызар акәхарын, убри ашьҭахь ӷәӷәала сырхәит. Абри ахәрашәа аныжәҩа ашьҭахь ауп кранҵы, убра Гәдоуҭа агоспиталь саннарга, шьоук уҳәароуп рҳәан, Костиа Ченгелиа абри ана иман, амузыкальный взвод абас еиҿкааны иман, сбара инеит. Аиааира, Роза Чамагәуаԥҳа уа даан. Толикгьы дыҟан ҳәа сыҟоуп. Толик даан, сбара инеит, сбара. Сара абас аколиаска сынтәалан, сбара инеин, убри дара ашәақәа сзырҳәеит. Нас саргьы гитарак, абас, ицәыххааӡа акрыԥшаан, иахьырԥшааз сыздырӡом, цәгьала ԥсышьала сырхиан, саргьы убри ахәрашәагьы убра исҳәеит, абри аколиаска сшынтәалаз. Сыԥсадгьыл гәакьа ухьчараз сеигӡом са схы. Сҩызцәеи сашьцәеи ргәамшәара сымоуп саргьы, аха сықәшәаргьы сызгаша сара, удгьыл ҳалал сымоуп гәыблыла уара. Ахәрашәа узысҳәоит, сыԥсадгьыл, ахәрашәа, ахәра зырҳәо. Ухьаақәа ухашҭып, са сшьамдгьыл, исызгәакьоу сыԥсы зыҿҳәароу. Иахьа иумоуп ахәра ӷәӷәала ихьанҭоу, иуџьабоит уҵеицәа зыԥсы ухҭынҵоу. Унышә бымбыл рықәҳаԥсоит напала, уара иурԥхоит гәыблыла иугәыдыҳәала. Ахәрашәа узысҳәоит, сыԥсадгьыл. Ахәрашәа, ахәра зырҳәо. Ухьаақәа ухашҭып, са сшьамдгьыл, исызгәакьоу сыԥсы зыҿҳәароу. Ахәрашәа узысҳәоит, сыԥсадгьыл. Ахәрашәа, ахәра зырҳәо. Сара, Валентина Асҭамыр-иԥа, хәыҷык убри еиҿшәырԥшыр сҭахуп. Абыржәтәи ахәрашәа, ҳаамҭазтәи ахәрашәа, насгьы аԥсуаагьы рымами жәлар рашәа ахәрашәа, сымҩашьозар? Ашәа аиԥш зеиԥшу еснагь изиӡом. Нас иара аԥсҭазаара аҟынтәи иаауа, аԥсҭазаара иахылҵыз, арҿиамҭа уи ахаангьы хәарҭӡом. Уажә иара иусоуп ишыҟалаз, жәымбои, иара аԥсҭазаара аҟынтә иааит. Егьыс ахәрашәа ахьӡ змоу ажәлар рашәа, уи дара аԥсуаа, егьырҭ амилаҭқәа аӡәырҩгьы изларыԥхьаӡо ала, ауаҩы ашәа гәкҟычгас, хәышәтәыгас еснагь ирыман. Вот, иаҳҳәап, ауаҩы ижьы ицама, ахы шьҭихма, мамзаргьы данԥырҟоз аамҭазы ашәа, ахәрашәа изырҳәон. Уи аҟнытә ари ашәа символра ауа иҟоуп иара. Вот, ажәлар, ҳажәлар ирхыргаз аибашьраҿы ииз иреиӷьу ашәақәа иреиуоуп иара. Исцоит ԥхьаҟа аибашьраан ииз шәоума? Иит аибашьраан. Аиаша шәасҳәап, абри исгәалашәоит, макьана абри марттәи ажәыларахь ҳамцаӡацызт, макьана марттәи ҟамлаӡацызт. Гәдоуҭа ҳнеит, нас уа зны ҳазнеиуаз, нас командирк иаҳаԥсабла са саауан, енагь ма амаҭәа аҷкәынцәа рзы, ма афатә акы, нас ари, нас сыхәпаи ҳәа иҟаз убри згон, ма апатрон акәын сзыҳәоз, абри акәын ҳазшьҭаз. Снеит, игәхьааган сыҟан даараӡа, са сзанааҭк хьаазган, нахьхьи апианино абжьы саҳаит. Константин Антон-иԥа Ченгелиа Танаҟәак ҳәа ашәаҳәара ибжьы саҳауеит, Аҟәақ ҳәа апианино иарҳәоит, арепетициа цоит. Убра снеит. Сныҩнашылан, сҳәеит, абааԥс, Антонович, о, рызегь гыл сгәыдырсхо, уеивысума, уабаҟоу, иҳәеит, уара ашәаҳәаҩ уҭахоит, рҳәеит, егьи. Сымшәаҳәаҩымкәа уажә, сҳәеит, ана Моцарт дышәԥшааит, уара, ҳа ҳзы умоцартуп, рҳәеит, ҳа ҳзы убетховенуп, рҳәеит, уҟоумҵан, рҳәеит. Уара, ак шәасҳәоит, сҳәан, абри сыжәлар рҭахар, сҳәеит. Ақырҭцәа ашәа рзысҳәалома, сҳәан. Нас иччеит, егьи сгәалашәоит, Константин Антон-иԥа даахан, амни абас ажәеинраалақәа нҵаны икын Степан Кучбериа иажәа убра, абри дара ажәақәа. Ус иҳәеит, абри крузалхозар, иҳәеит. Абра, уара амузыка аҩразы уара укомпозитороуп, иҳәеит. 17 шықәса, иара Константин Антон-иԥа сара ахԥатәи класс акәын стәан, ахор аҿы ашәа ансирҳәоз. Сгәалашәоит иахьа еиԥш, Костиа Ченгелиа ҳанаахор. Абри, иҳәеит, ус иуҩуеит, иҳәеит, ибзиан, ус иҳәан иласиркит абри. Исыманы снакылсан, излаҟала сыздыруам, апианинок џьара, уи цқьагьы сгәалашәом, аӡә иҩноуп ҳәа сыҟоуп, аӡә иҿы апианино рыман убра, Лыхны, Лыхны, сан длыхнытәиуп убра, нас егьи. Убра апианиноаҿ илықәыргылан, егьи, та-та-та-та ҳәа снаԥшаар, абри аибашьра анцоз заҟа ирласны ииуазеи аԥсуа мелодиақәа, абри аибашьра иадҳәалаз, иара абри иаамҭаны, иара хаамҭазаз акәхап. Абри иара аамҭа хыцәгьаз убриоуп, ҳгәы абасҟан аҭыԥ иҭагылоуп. Ауаҩ бзиа даныҟоу арҿиара ицәуадаҩуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ицәуадаҩуп, аиеи, убра иаразнак изҩит абри ашәа сыман снеин, адырҩаҽны, хымшҟа саанхан саԥсшьараҿ, снеин Антонович изысҳәеит абри. Аҳәеи, уара, ари ашедевр иҩит, иҳәан, егьи, нахь анотахь ианҵагьы иҳәан, анотахь аха сымаӡам, иара абри ацифровкала иҩит, сгәалашәоит, ацифровкақәа рыла, нас уа иара амоуп ахатәы агармониа иҩит. Нас иухамышҭын, егьи, иара сгәалашәон, амни абӷьыц ааԥижәан, аҩыха змандаз, иаамихын абӷьыц, ас илыҟаҵаны уа уџьаба иҭазар, уигьы сџьаба иҭан. Нас аибашьра анеилга, аранжировка азызуит, егьит, нас. Издыруада дук мырҵыкәа, иамуӡакәа ԥхьаҟа цатәхар, ҳаԥсадгьыл азы ақәԥарада уаҳа ԥсыхәа ҟамлаӡац. Хьаҳәхьачома, ма шанхома, ма иалшома сшәарц џьара, ахаҵа иуалу саҵамхакәа, сабџьар шьҭыхны сцоит қәԥара. Сыԥхамыршҭын сылашара, ҳаԥсҭазаара иаҵоу даара ирацәоуп, ҳаԥсадгьыл азы ақәԥаразы сара сымҩа хараӡоуп. Схьаҳәхьачома, ма шанхома, ма иалшома сшәарц џьара, ахаҵа иуалу саҵамхакәа, сабџьар шьҭыхны сцоит қәԥара. Схьаҳәхьачома, ма шанхома, ма иалшома сшәарц џьара? Ахаҵа иуалу саҵамхакәа, сабџьар шьҭыхны сцоит ԥара. Ахаҵа иуалу саҵамхакәа, сабџьар шьҭыхны сцоит ԥара. Афырхаҵара иазку ашәақәа иаҭахума ҿыцны аԥҵара, мамзаргьы иҳамоу азхома, изҳәо ауаа ҳамазар? Афырхаҵара иазку ашәақәа иҳамоуп. Абыржәы иоуп, иануп, иҳәамкәа иоуп, иануп. Иаҳҳәап, уажәы Фазылбеи Аҩӡба, атанкист. Хаҵа, шәымдыруеи? Аибашьҩы? Аԥсны афырхаҵа. Аԥсны афырхаҵа. Абри иара изкны ашәа ауп. Иҩит Кәасҭа Ченгелиа, сара зны исҳәахьан иара убри ашәа. Ус заҟаҩы ыҟоу жәдыруоу, заҟа афырхацәа рашәа инагӡамкәа. Ирымҳәац ашәақәа. Ирымҳәаӡац, ирымҳәаӡац. Владимир Ануа ихьӡ Кәасҭа иҩхьеит. Дықәца Владимир уабацәа рыдгьыл ҳәа. Абри Владимир, Ануаа рхәы уигьы ыҟоуп, убри ишԥаҟам, ишԥаҟам, да, иҟоуп, убри саҳахьеит, саргьы исҳәахьеит, Костя иԥсы нҭаз исхашҭхьеит, иара акәымзар. Ахаҭа исгәалашәоит сара ибзиан. Убыс еиԥш ирацәаны иҟоуп, иҳәамоуп. Иҟоу ҳазҳәар, иара иҟоуп, аха ишьҭымхӡакәа ишьҭоуп, иҳәатәуп. Иҟоуп дара иаҳагьы. Изҳәо ыҟаӡами, мамзаргьы атема аинтерес рымаму аҿарацәа? Ҳазлымҳаӡам, ҳара ҳауп изхароу. Изҳәо ҳара иара Нас аԥсуа шәақәа ыҟаӡам иӡырҵо роуп изхароу. Ҳәа Иӡырҵо роуп изхароу, ҳа ҳауп изхароу. Иаҳҳәаша ҳамаӡам рҳәоит аконкурсқәа рҿы. Ҳа ҳаидҳарҵаӡом. Даҽакалагьы иабеидыруеи ахәыҷы? Нас абри ҳа ҳҭагылазаашьа, аԥсуа музыка аҟны ҳа ҳҭагылазаашьа зынӡа егьырҭ атәым милаҭқәа иузрыдкылаӡом. Ҳа ҳмаҷуп, нас акомпозиторцәагьы маҷуп, ҳхорқәагьы даара имаҷуп. Ахор, абри аԥсуа ҿаԥыц аазырԥшуа ахор ҳҭахуп. Аестрада зегьы акоуп, иара ыҟоуп, иара ҟалоит, ара инструментқәа хкыс иуҭаху зегь цәырҵхьеит. Иахьа аранжировка ыҟоуп, адын ыҟоуп, уи ҳнапы иануп, аха аԥсуа аԥшра, аԥсуа ҟазшьа аазырԥшуа, аԥсуа иара итәу ахор, ԥсышәала ицәажәо, ԥсышәала ишәаҳәо даара иҳацәмаҷуп, аиаша шәасҳәап, аџьабаа аус адулаӡам убри аус. Ҳара аталант ҳамоуп, ирымоуп аурысқәа ишәбахьоу, хор мальчиков, хоргьы разныйқәа хор, изрымоу, баша ирымоу џьышәшьо. Ари аҳәынҭқарра агәы ҳәа иԥхьаӡоуп, иара абри акапеллоума, агьума, ахорқәа ҳамазароуп, ажәлар рҿаԥыц ҳәамҭа еиҭазҳәо. Зегь рыԥхьа игылоу азҵаарақәа ҳәа иҟоуп аҳәынҭқарраҿы, сыздыруам, аекономика ҳҳәоит, аполитика ҳҳәоит, адәныҟатәи аусқәа ҳҳәоит, аха абри ашәа бзиақәа мыҿиар, абри амилаҭ шәақәа ҟамлар, иацәыӡуеи ҳмилаҭ? Аԥеиԥшгьы ишԥаҟало? Нет, милаҭ рхаҿра, ргәаҭа цәырызго, иаазырԥшуа, хымԥада, ируакуп ашәа. Уи аҟнытә ашәа аҿиара, апроцесс, уи аагыламтәи амаӡам. Уажәы ҳара ҳазлацәажәо аибашьра атемала акәзар, хымԥада, иахьагьы аира иаҿуп ажәеинраалақәа, ашәа злоухша. Уажә иаҳҳәап, Владимир Высоцки аибашьра далахәӡамызт, аха ииҩуаз ашәақәа, уара абри аибашьра аан имоу ҳәо, «Друг, оставь покурить, вокруг тишина, он вчера не вернулся из боя». Да, он не вернулся из боя, да. Изысҳәо, иахьагьы уи апоетцәа, акомпозиторцәа ари апроцесс иалахәуп, иаҿуп, усоуп са ишызбо. Ари нахысгьы ус акәхоит. Шәара оптимиступ. Хымԥада. Сара хәыҷык даҽакала избоит аҭагылазаашьа, иҟоуп ашәақәа, ишышәҳәаз еиԥш, ишьҭаҵаны ақьаад аҿы инхаз, изҳәо ыҟам, аха убри аан иаҳбоит аҿарацәа ашәақәа, аԥсуа шәақәа маҷуп, ирҳәац еиҭаҳҳәома рҳәо. Убри џьара ԥсык ҭаҵатәуп, иагәҭастәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Амала иҳагу, иҳагу. Иҳагу шәҳәар бзиоуп. Иҳагу убриоуп, абри ҳзыхцәажәо ашәақәа, аибашьра иалиааз ашәақәа, ашәҟәы ианҵатәуп, нота ҳасаблагьы, ажәақәа рыцҵангьы, уимоу еиҭаганы аурысшәахьгьы. Уи ашкол аҿы ахорқәа рҿы инеиртә, аколлективқәа рҿы инеиртә, ажәлар ирылаҵәартә. Ҳара патриот ҳасабла ҳахьҿар ҳааӡар ҳҭахыми? Уи еиԥш изааӡо ҽакы аӡбахә аҳәара уадаҩуп. Зегьы иреиӷьу. Сара ишысҭахыз еиԥш инарҵаулаҵәҟьаны ҳзаламцәажәаӡеит ари атема. Афырхаҵара ашәақәа ҭырҵаахьан, ирылацәажәахьан аԥсуа музыка апатриотцәа дуқәа. Урҭ дреиуоуп Аида Ашьхаруа. Уи аусумҭа лыманы дискқәа ҭлыжьхьан, аԥсуа шәақәа нҵаны, дрыхцәажәаны, рҭоурых еиҭаҳәаны. Иара убас Иуана Шамба иоума, аԥсуа шәақәа аус рыдызулаз Оҭар Хәынҵариа иоума, Вадим Ашәба иоума. Сара схаҭа смузыкаҭҵааҩым азыҳәан ибзианы исыздыруам аҭоурых. Аха абри аԥсуа телехәаԥшраҿы еиҿаҳкааз адырраҭара аԥсуа культура ашҭаҿы лассы-лассы ҳалацәажәалар бзиоуп, иаҳҳәап, иухашҭуагьы угәаланаршәоит. Симон Басариа 1923 шықәса рзы иҩуан аԥсуа шәақәа жәлар рныҳәара иаҩызоуп ҳәа. Ҳашәақәа ҳҳәонаҵы ҳхы ҳныҳәозар? Ицәыраҳгап аныҳәара иаҩызоу аԥсуа шәа. Аԥсны азыҳәа ахақәиҭраз ажәлар рахь ҳамҩа цоит, адалаԥшқа еивагыла, гәымшәақәа ԥхьаҟа ицоит, ашәа еицаҳҳәап, аиҩызцәа, агәышьҭыхга иааирақәа, шәнеибац, ԥхьаҟа шәнеибац, аԥсуаа рыҷкәынцәа. Ашәа еицаҳҳәап, аиҩызцәа, агәышьҭыхга иааирақәа, шәнеибац, ԥхьаҟа шәнеибац, аԥсуаа рыҷкәынцәа. Аӷа дҳажәлеит изҳазкыҵәҟьа, ихаԥыцқәа ӷәӷәала ихны, рыхнагӡақәа игәҭакыҵәҟьа, рыԥха ҳарсып дҳаԥҵаны. Ашәа еицаҳҳәап, аиҩызцәа, агәышьҭыхга иааирақәа, шәнеибац, ԥхьаҟа шәнеибац, аԥсуаа рыҷкәынцәа. Ашәа еицаҳҳәап, аиҩызцәа, агәышьҭыхга иааирақәа, шәнеибац, ԥхьаҟа шәнеибац, аԥсуаа рыҷкәынцәа. Ақәылаҩцәа ирҭахызаарын шьыбжьонӡа ҳкылыргарц, аха ирзымдырт шьыбжьонӡа аԥсуа шьақәа шьазырхаз. Ашәа еицаҳҳәап, аиҩызцәа, агәышьҭыхга иааирақәа, шәнеибац, ԥхьаҟа шәнеибац, аԥсуаа рыҷкәынцәа. Ашәа еицаҳҳәап, аиҩызцәа, агәышьҭыхга иааирақәа, шәнеибац, ԥхьаҟа шәнеибац, аԥсуаа рыҷкәынцәа. Шәнеибац, ԥхьаҟа шәнеибац, аԥсуаа рыҷкәынцәа. Иҭабуп, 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 агәахәара дуӡӡа ҳашәҭеит.